Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Амчыбжь иалагӡаны ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз еиҳа зҿлымҳара змаз ахҭысқәа реихшьаала еснагь еиԥш иахьагьы ҳдырраҭараҿы. Иахьатәи ҳдырраҭараҟны ишәыдаагалоит. Ихыркәшоуп атәыла ахада Москва имҩаԥигаз аусуратә еиԥыларақәа. Аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы иҿцәажәараҟны. Ҳа ҳҭнықалақь аҩныҵҟа ицо аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирыцу аиҭакрақәа. Убасгьы ишәҳардыруеит амчыбжь азы имҩаԥысуаз егьырҭ ахҭыс хадақәагьы. Жьҭаара 30 рзы ихыркәшоуп Аслан Бжьаниа Москва имҩаԥигаз аусуратә еиԥыларақәа. Аԥсны Ахада уа иҟазаараан Урыстәыла Ахада иадминистрациа анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ Дмитри Козакери реиԥылара мҩаԥысит. Уи иалахәын Урыстәыла аекономика арҿиара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Михаил Бабычи Урыстәыла Ахада иадминистрациа аҳәаа иаԥну аимадаразы аҟәша аиҳабы Алексеи Филатови. Аиԥылараҿы ирылацәажәеит Урыстәылеи Аԥсни русеицуразы азҵаарақәа жәпакы. Ахәҭакахьала асоциал-економикатә ҿиара 2020, 2022 шықәса инвестициатә программа апроект аларҵәара. Аслан Бжьаниа иҭабуп ҳәа реиҳәеит Урыстәылатәи Афедерациа анапхгара ҳтәыла иазыҟарҵо ацхырааразы акоронавирустә инфекциа иаҿагылан ақәԥараҿы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада имҩаԥигаз аиԥыларақәа руак аҿы иалацәажәан аӡынра аамҭазы афымцалашара амаҷхара аан, иара убас Егрытәи афымцатә станциаҿы аиҭашьақәыргыларақәа цонаҵы Урыстәыла цхыраарас иҟанаҵарц иалшо атәы. Аслан Бжьаниа Москва иҟазаара иалагӡаны ақалақь Електросталь иҟоу ааглыхратә комплекс даҭааит. Москватәи аобласт аиҳабыреи ааглыхратә комплекс анапхгареи иареи аԥхьаҟатәи русеицуразы азҵаарақәа ирылацәажәеит. Иара убас жьҭаара 30 рзы Аслан Бжьаниа Москватәи аҳәынҭқарратә автомобил-мҩатә техникатә университет даҭааит. Аҳәынҭқарра Ахада иазгәеиҭеит Аԥсны ари ауниверситети аимадара шрыбжьазаауа, иара убас аҵараиурҭаҿы аҵара зҵарц зҭаху аҿар адгылара шриҭо. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Москва иҟазаара иалагӡаны иара убас дырԥылеит Башкортостан аԥыза-министр Андреи Назарови Адыгеиа ԥасатәи ахада Ҳазреҭ Савмени. Жьҭаарамза 27 аԥсуа бызшәа иамшны иԥхьаӡоуп. Есышықәса уи иазкны еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа мҩаԥыргон. Сынтәа ачымазара ҿкы иахҟьаны ари амш азгәаҭара залмыршахеит. Ҳтәылаҟны абызшәа азҵаара ҵарны ишықәгылац иаанхоит. Иарбан шьаҿақәоу иҟаҵатәу ҳхатәы бызшәа аҿиара аиурц азы? Ҳара ҳиҿцәажәеит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа. Иара амш зыԥҵоу убри ауп, мышкы акәым, есыҽны иаргьы амшны иҟаларц. Нас ԥшьынтә абра депутат салырххьеит, аԥшьбатәи. Иааԥхьараан ауп абри инҳадаҳкылаз азакәан, 2007 шықәса рзыҳәан. Убысҟан аԥсуа бызшәеи анаукеи, аҿар, абас идун акомитет ахьӡ. Ами, аиҳабыс саан, убысҟан ицәырҳгеит абри азҵаара. Уа саԥхьа иааихьаз зегьы адепутатцәа хьаас ирыман ҳәа рҭахым, аха абри ҿыцу ҳәа ҳарагьы иҟаҳамҵаӡеит, ари ҳа ҳаԥхьа адунеи иахьынӡанаӡааӡо изхысхьоу усуп. Егьи ҳа ҳконституциаҿы иҿаҿаӡа афбатәи ахәҭаҷаҿы иарҳәоуп, аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәоуп ҳәа. Уи акы акәаԥ ргылоуп. Анаҩс, уи инаваргыланы, аусшәа азхаҵоуп, аҳәынҭқарратә усҳәарҭақәа рҿы ахархәара аиур шалшо. Аха аҳәынҭқарратә бызшәас иҟоу аԥсшәоуп. Иара аҳәынҭқарратә бызшәа амкәа иҟаны, аҳәынҭқаррагь ҳамамкәа ҳаҟаны, ҳбызшәа ҳара икаҳажьроума? Адунеи иахьынӡанаӡааӡо, џьара уамак рзыҟамлацзар, милаҭк абызшәа мап ацәнакны иҟамлац. Аха ҳа ҳҿы хәыҷык ашәарҭара ҳҭагылоуп. Убысҟан Ашәба ихаан ауп, егьи дсывагылан, дсыцхраауан ҳәа рҭахума, ацәажәара иаҳа иҟан. Аизарақәа раан адепутатцәа ықәгылан, рхатәы бызшәала иацәажәон, егьиуан, уи ашьҭахьгьы, уи ашьҭахьгьы. Уажәы сара апарламент ахада санаала, цас иҟалазшәа, сара исхароушәа, зынӡа сацәажәара иаҟәыҵит апарламент аҿы. Ари лан аинтервиу лымсҭоз ус сҳәеит, абри данҵаа, ҳдепутатцәа ара иҟоу ҵарала, дыррала, ԥышәала, ԥышәа змоу ыҟоуп, аҿар ыҟоуп, абжьаратә абиԥара ахаҭарнакцәа ыҟоуп, апарламент егьырҭтәи ааԥхьарақәа акы иаҵанахуа иҟаӡам, аусураҿгьы иҿырԥштәны уанӡатәи уажәтәи гәоуҭаргьы, иаҳа еиӷьымзар еицәаны иҟаӡам, аха абызшәа амҳәаразы, ҳәынҭқарратә бызшәала амцәажәара азыҳәан абри иацәшәо апарламент сара исымбац ҳәа сҳәеит. Бзиа ҳазбо аҷкәынцәагьы, зхи-зыԥси иазхәыцуа ауаа зегьы аахырҵәан, ами мацара иаанрыжьын, идыргьежьуеит есыҽны, Facebook уҭалар, абри спикер апарламент рҳәоит ас, абри иацәшәо апарламент сдунеихаан исымбац ҳәа. Абри есымша идырзҳәуеит, ашьароуп. Егьирахь, азакәан сара 10-нтә исҳәахьеит, 100-нтә исҳәахьеит. Ҳәара аҭахума, ажәарқәа ҭҳажьроуп, ашәҟәқәа ҭҳажьроуп, ари ҟаҳҵароуп, хәыҷқәа школаҿ ҳарҵароуп, хәыҷ баҳчаҿ зегьы ҳәара аҭахума, иаҭаху усоуп. Аха азакәан зыҟарҵо убриоуп, азакәан иқәныҟәарц. Имҩақәҵагоуп азакәан. Изыҟамла иахьа абас апарламент изымцәажәои, апрезидент иадминистрациаҿы изымцәажәои, ҽаџьара изымцәажәои? Изымцәажәо убриоуп. Азакәан излаҳәо ала, аҳәынҭқарратә бызшәа ззымдыруа Аԥсны ахадарахь днеир ҟалаӡом. Министрраҿоума, апарламент ахьоума, президентразоума, ҽакәзаалакгьы аҳәынҭқарратә бызшәа зхы ззамырхәо азин, аусураҿы иаҭара азин аҟаӡам. Ҳара уи зынӡас ҳахәаԥшӡом. Иудырума, иумдырума, уара ма усоуп, ма усашьоуп, ма усыцхраауан, ма усыдгылан, абриоуп, уаҳа шәага-загас иҟоу уаҳа егьыҟаӡам ҳа ҳҿы. Сыздырӡом ииааиз, абри аԥсшәа ззымдыруа, издыруа рыҵас ииааизар ҳәа сыҟоуп сара. Иааины иҟазар ҟалап. Сара ԥахьагьы сҳәеит, еиҭасҳәоит, абриаҟара партиақәа ауп, ауаажәлартә хеидкылақәа ауп. Џьарак аӡәы ижәбахьоума, ишәаҳахьоума, абарахь аполитика аҭыԥ имакны, ацәажәарада, ҳааҳаӡеит, ҳаԥсеит, ҳбызшәаӡеит, ҳкультура аӡра иаҿуп, ҳаинтеллигенциа аҵахан иҟоуп, иҟоу шәымбо, уи ада амилаҭ изҳара роуӡом ҳәа аӡәыр иҳәаны шәаҳахьоума? Аԥсуа бызшәа азакәан ҳамоуп. Уи ҳақәныҟәаӡом, иаҳҭахӡам, хымԥада, аха нас изыхҟьои, убри изыхҟьои, иарбану ҵаҵӷәыс иамоу нас ари ауаҩы ибызшәа иҭахымкәа, ибызшәала дымцәажәо, избан нас? Ахдырра, ари ухьӡ шудыруеит, ужәла удыруеит, ани узхыҵыз удыруеит ҳәа мацара акәӡам ахдырра захьӡу. Ахдырра захьӡу, ужәлар рыԥсы ахьҭоу удыруазароуп, рыбызшәа иаанаго удыруазароуп, ркультура ахьцо, абарҭқәа зегьы рхамҵгылара ҳахькылнаго удыруазароуп, хәыҷык ашәҟәыкгьы уаԥхьахьозароуп, аҭоурыхгьы удыруазароуп. Абар, убри аганахьгьы ҳаҵахан ҳауп, ахдыррагьы уамак иҟаӡам. Нас аԥсуаа ус ҳаԥсихологиа ҟалеит, ҳара абри иаҳҳәо, убри иаҳҳәо, убриаҟара аума аҵанакуеит. Аԥсуаа рзыҳәан мацара уи даара имаҷуп, адунеи зегьы ираҳароуп. Абас ихәыцуеит, еиҭасҳәоит, иаҳҳәап, џьара иахьырхәрак аҟазар, выговор аурысшәала ауазар, ма аусура дузамхуазар, ма ҽак ҟауҵозар, уи усҟан ҽакуп. Иаҳҳәап, апрезидент, уажәы ажәа саԥылоит, аха апрезидент уҩыза, нас аминистрцәа реилазаара аиҳабгьы уҩыза азин рымоуп, аминистр закәан дықәымныҟәозар, унаскьа ҳәа иоуҳәо. Иоуҳәоит. Ара ахәыҷқәа реиԥш, са исықәло дыҟоуп, сеиҵбы дыҟоуп, иҵегьы ахәыҷқәа реиԥш есымша аҳәара саргьы сацәыԥхашьоит шьҭа. Уи азыҳәаны ателекомпаниа зыҟоу убри ауп, егьырҭ СМИ зыҟоу уи ауп, апартиақәа зыҟоу убри ауп. Баба, шәзымцәажәои апарламент, ԥсуа парламент адунеи ахьынӡаназааӡо, аҳәынҭқарра бызшәала имцәажәо апарламент ыҟоума? Шәымҵаауеи бара? Ааит, ҳаӡуеит, шәымбаӡо, шәбызшәала шәзымцәажәои, аконституциа зеилажәгои, азакәан зеилажәгои ҳәа зышәымҳәои? Ажәлар ирҳәароуп ари. Агьырахь еиҭасҳәоит, ашәҟәқәа ҭҳажьроуп, ажәарқәа ауп, уи аус цоит, уи иахьагьы, уаҵәтәигьы, уаҵәашьҭахьгьы есымша ари аус есымша угәлароуп. Аха ари азакәан ҳақәныҟәароуп. Ҳақәныҟәароуп. Азакәан ыҟоуп, аха акралагалатәызар иҿыцу? Мамзаргьы Акагьы алагалатәӡам. Апрезидент Аԥсны Ахада даналырхуа аекзамен иҭиуеит, абызшәа идыруазароуп ҳәа ҿаҿа ианами? Ари аҳәынҭқарратә закәан аҿгьы уагь иануп, адепутатцәагьы абызшәа рдыруазароуп, рхгьы иадырхәозароуп ҳәа иануп. Аха абри алхратә закәан аҿы иаҟаӡам уи, уи ыҟазар уа, иҟамзаргьы ҟалоит, аха ҽыҵгас иҟаҵаны, ари иҟаӡам ҳәа иҟаҵаны алхрақәа раан уи, аурыс иҳәашьа, не в счёт берётся всё это. Изхысҳәа, уажәы иалаҳгар ҳҭахуп. Аҳәынҭқарратә бызшәа ззымдыруа, апарламент ахьы анеира азин имамзароуп. Дарбан милаҭзаалак, даԥсыуоума, шәамахьума, седорусума, акы. Џьоукы сырҳәоит, уара, нас ауаа мнеиуа, егьырҭ амилаҭ рыԥсыхәозеи? Амилаҭ, убри, Сергеи Васильев-иԥа президент азоума, ашьҭахь, Анқәаб даныҟазоума, Рауль Ҳаџьымба даныҟазоума, аерманцәа аԥсшәа здыруа 45-ҩык, 60-ҩык рыци иаҳҵеит, иреиҳау аҵара иалгахьоу, аҳәса, ахацәа, иара убас аурысқәа, убыс егьырҭ амилаҭқәагьы ыҟоуп. Уа, урҭ урысқәоуп, паспортлагьы урысқәоуп, жәлалагьы урысқәоуп. Иахьаҭаху депутатцәас иҟаҳҵап, аминистрцәа рпортфель ҽатәызар, уахьгьы иалаҳархәып, арахь иалаҳархәып, мап зҳәода? Мап зҳәода, аха ҳәынҭқарратә бызшәа узымдыруа, џьара милаҭк аҿы днеины, апарламент далатәаны, аминистрцәа реилазаара дыҟан, иҟаӡам. Ҳаҟны иҟауҵалак ауеит, зегьы мамзар. Ҳажәлар еиқәҳархарц аҭахызар, ҳахы ҳахәаԥшыроуп зегь раԥхьаӡа аиҳабыраҿ иҟоу. Зегьы ахьыҟоу хьыхьоуп. Ажәлар егьырхараӡам ара. Ажәлар ирхара убриоуп, ус зыҟашәҵо ҳәа ахьырымҳәо. Уи убыс дшоуп. Иҷкәын диааӡоит, ихәыҷы диааӡоит, наҟ-наҟ аҵара ирҵаны, џьара аиҳабырак иоундаз, хныҟәгарҭак иоундаз ҳәа иоуп зегьы ҳзықәу ахәыҷқәа рзыҳәан уажәтәи ҳақәуп. Аха ҳара агәра анаҳгалак, идуу аҭыԥқәа рҿы, ҳҳәап, апрезидент соума, аминистр соума, акомитет аиҳабыс дҟалома, адепутат дҟалома, ихатәы бызшәа, ҳәынҭқарра бызшәа изымдыруа дшзымнеиуа агәра аныргалак ҳауаажәлар, арҵаҩцәагьы рыԥшаауеит, рабду ибызшәагьы ргәалашәоит, рабду иабду рыбызшәагьы ргәалашәоит, зегьы ргәалашәоит, рԥарагьы игӡаӡом, зегь ҟарҵоит. Аха акгьы, иудыруа зегьы бзиоуп, иузымдыруа зегьы бзиоуп, акымзарак уԥырхагаӡам, иузымдыруазаргьы, ус уаназнеи, ари баша иазакәан, баша иҟалама, баша ианума, Владислав Григори-иԥа иԥсаҭа бзиахааит, абри афбатәи ахәҭаҷ, абри усҟан, СССР анеилабгоз аамҭазоуп, абызшәа даара еимакны, еирсыганы убыс иҟан. Аха амни аформулировка ҳара убри иҟаҳҵаз, шыҟаҳҵаз, убри аекспертиза Москва иахысит, ари иахысит, аӡәымзар акы изымҳәо, убыс иҟаҵоуп иара. Амала ишыҟоу, ишану ҳақәныҟәароуп, инаҳагӡалароуп уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам. Ҽа мҩак ыҟаӡам, акгьы аӡәк иҳәоит, ара иуҳәо уи зегьы цхыраагӡоуп. Ихадароу абриоуп. Абызшәа, аҳәынҭқарра абызшәа узымдыруазар, аҳәынҭқарра аныҟәгарахь анеира азин умаӡам. Агьырахь егьаџьара аусурҭақәа маҷхома, аус ууп анахь-арахь, аха актәи аҭыԥқәа рҿы уаҩы дзымҩа даныҟалалак, ауаа усҟан зынӡа ҽакала иазнеиуа иалагоит абызшәа. Иаԥеиԥшуи аԥхьаҟа аԥсуа бызшәа, ишәҳәар ишәылшо? Иҟоуп амилаҭқәа зынӡа ҳәынҭқарра змам. Иҟоуп амилаҭқәа зынӡа адгьыл абри са истәуп, сыдгьыл ауп ҳәа акәымкәа, убас адунеи иалоуп, иалаԥсоуп. Аха рбызшәа шырҳәац ирҳәоит, ишныҟәарц иргоит. Хар ҳазцои агырцәа абра? Ҳәынҭқарра рымоума? Ақырҭқәа шаҟа абызшәа азыҳәан шаҟа иҟоу жәдыруеит, аха рбызшәа камыжьӡакәа, аҩырагьы рымам, акгьы рымам, аҷҷаҳәа ицәажәоит, иахьа уажәраанӡа иҟоуп. Изхысҳәаауа, абызшәа, аҳәынҭқарра умамзар ҟалоит ҳаӷеимышхара. Адгьыл зегьы-зегьы абас уара иузыԥҵәаны иҟамзар ҟалоит, аха уара уҟоуп убызшәа ҟанаҵ. Убызшәа аныҟамла, акгьы ыҟаӡам. Аҳәынҭқарра ара Урыстәыла ауп, Урыстәыла хәыҷы ара иҟаҳҵозар, аурыс зегьы иҭахои, ҳаргьы изаҳҭахои, ҳхы зҳаргәаҟуеи, ҳнеит, ҳҩалалеит, ҳзыҳәан аус руеит, ирыӡбалоит, азакәанқәа ԥырҵалоит, џьара капеикқәагьы ҳарҭалоит, пенсиақәа ҳарҭалоит, усгьы ҳарҭоит. Ус ҳхәыцуазар, мгәыла ҳхәыцуазар, ус акәымкәа, хыла ҳхәыцуазар, уаҵәы ҳԥеиԥшуа, ҳхәыҷқәа, рхәыҷқәа, ауаҩы иԥсҭазаараҿы хықәкык имазароуп, уара, уаҩы, нас, ашәа бзиак аӡәы ихәыцзар, угәы ҭнагоит, амилаҭ угәы ҭнагоит, амилаҭ шәак акәзар, кәашаразар, наукатә усумҭазар, ауаҩы игәы шьҭызхуа абриоуп, ауаҩы амилаҭ еидызкыло абызшәоуп. Зегь раԥхьаӡа амилаҭ еидызкыло абызшәоуп. Уаҳагьы, егьырҭ зегьы цхыраагӡоуп. Аха ари шаҟантә иаҳҳәои? Шаҟантә иаҳҳәои? Сара ажәлар рыҽҭмырцәгьакәа убри аганахь. Ана аӡәы икапеик аӷьычра хәарҭам ҳәа аҭахума? Аха аӷьычра ыҟан, иҟоуп, иҟалоит, амала зны иурӷәӷәар хәыҷык имаҷхоит, зны иацлоит. Абахҭа есымша иҟан, избанзар, иӷьычцәа ауп, ацәгьа зуа ауп азыҳәан. Аха уара уигьы ҳәалаха зегьы реиҵысы ишәарҭоу аброуп. Уҳәынҭқарра, удгьыл, убызшәа. Абарҭ ахԥа. Абарҭ ахԥа роуп ҳара ҵаҵӷәыс иҳамоу. Убырҭ ирыдыҳәҳәо азҵаарақәа аԥхьа игылазароуп, нас, 20-я статиагьы ыҟазароуп, егьигьы ыҟазароуп, ҽакгьы ыҟазароуп, зҳәаз еиԥш, иаҭаху, аҳәынҭқарра иаҭаху зегьы ыҟазароуп. Зегьы срыдгылоит, зегьы еилыскаауеит, аха зны акы аԥхьа иҳаргылап, зда ԥсыхәа ыҟам ҳақәызго. Анаука аганахь ажәларқәа роума, ҽаӡәк роума, аԥсуа бызшәа аҩыра ԥҟароума, ҽакоума, иҭыҵхьоу ыҟоуп, маҷӡам, маҷӡам. Ҳкультура иадҳәало иара аусумҭақәагьы маҷӡам. Егьи акомитет абызшәа иазкны акомитет аԥаҳҵеит, убригьы нас хәыҷык саргьы сџьабаалан, егьин, иаҳҭахын, ма апрезидент инапаҵаҟа иҟаларц убри аусҳәарҭа, ма апарламент анапаҵаҟа, избанзар, амчра аиурц азыҳәан, ирҳәо егьырҭ ахаҵгыларц азыҳәан, абри хықәкыс убри акәын иҳамаз, аха усҟангьы хәыҷык иаҳҳәаз нарымгӡакәа, аминистрцәа реилазаарахь убрахь иадрыԥхьаӡааит. Уажәы зынӡас иирган, аминистр аҩны иаларкуеит. Уи даара сгәы иалсит сыхәҭаахь, иҟаҵатәымызт. Хәыҷык аганахь иҳақәқәоу ыҟоуп, аха еиҭасҳәоит, уажәы апрезидент саҽхәошәа ҟалоит, аха дзысмаҽхәари, иҳәатәы умазар. Ԥсышәала дцәажәо даазқәыло збоит. Зегь реиҵас асасцәа анаа, иара ԥсышәала дцәажәон, деиҭаганы ҟарҵон. Убри Сергеи Васильев-иԥа иаанӡа сеиҳәахьаны игәы иаланы, уара абас исаҽԥнырҳәеит, иҳәеит. Шәа шәхатәы бызшәа шәымами, усгьы еиҭаргоит. Ԥсышәала узышәцәажәалар, нас еиҭаганы ҳарбҳәогьы ҳәа. Убри знык ҩынтә исеиҳәа изхысҳәаауа, аобком аҵамақәа рацәоуп. Амаҷ-амаҷ анеицылалак, ма ибзиаӡахоит, ма иуқәнагоит. Убри аҟынтәи дасу ҳахьыҟоу ҳҭыԥ аҿы, дасу абра аԥшаҳәа ҳалан зынӡа аҿарацәа, анацәа рхәыҷқәа ԥсышәала ирацәажәоит, егьиуеит, нас ргәы шыбылуа убоит, егьиуеит. Аԥеиԥш шԥаҳамам, иҳамоуп, амала ҳахдырра иазҳарҳароуп, дасу, ишԥашәасҳәари, ҳаибарҟәышроуп, ҳашьҭеибахыроуп, ҳрыцҳаибашьароуп, цәгьак абазбари ҳәа кылаԥшны акәымкәа, ҳмилаҭ ирыхәо, ԥхьа ҳахәо аусқәа ибзианы ҳрылацәажәо ҳалагар, ԥыҭк ҳрызхәыцуа ҳалагар, акахьы ҳкылсуеит, ҳәара аҭахума. Иҭабуп идуӡӡаны ҳаиҿцәажәаразы. Иҭабуп шәаргьы, иҭабуп. Ишдыру еиԥш, аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылаҿы ижәабжь хаданы иаанхоит акоронавирус чымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара аизҳара иахьаҿу. Оперативтә штаб жьҭаарамза 31 рзы иҟанаҵаз адыррақәа рыла, ковид-19 рыдбалан 63-ҩык ауааԥсыра. Асасааирҭа Аиҭар аҟны еиҿкаау амобилтә госпиталь аҟны рыԥсҭазаара иалҵит акоронавирус зыдбалаз ҩыџьа. Зынӡа аепидемиа иалагеижьҭеи Аԥсны ковид-19 рыдбалан 4000-ҩык инарзынаԥшуа. Урҭ рахьтә 2277-ҩык ргәы бзиахеит, рыԥсҭазаара иалҵит 42-ҩык. Жьҭаарамза 31 рзы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра агуманитартә цхыраара анаҭеит Гәдоуҭатәи аковидтә центр. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар идҵала агоспиталь асанитартә ҟәша аусзуҩцәа рзы уахь ишьҭын 10 000 инарзынаԥшуа знык мацара ухы иаурхәо амедицинатә халаҭқәа, ҷыдалатәи ахылԥақәа, рҿы иаҿадыршәуа ацәыхьчагақәа, амедицина аҟны рхы иадырхәо абласаркьақәа. Иахьа акоронавирустә пандемиа аҭагылазаашьаҟны амилициа аусзуҩцәа ргәабзиара ашәарҭара ишҭагылоугьы аус руеит, аҳақьымцәа есыҽны рхы иамеигӡа руалԥшьа нарыгӡоит, дара иаадырԥшуа апрофессионализм абзоурала аҿкчымазара аиааира ҳалшоит ҳәа азгәаҭоуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра асаит аҟны. Аҵыхәтәантәи аамҭаз ҳа ҳҭнықалақь аҩныҵҟа аӡымҩангагақәа рыԥсахра иахьаҿу инамаданы иалагалоуп аиҭакрақәа. Аамҭала абазақәа рымҩаду аҟынтәи Аидгылара амҩахь ииагахоит аҳабла ҿыци аџьармыкьеи ирыбжьоу ауаажәларратә транспорт злацо амҩа. Ари аҭагылазаашьазы ауааԥсыра рсоциалтә даҟьақәа рҟны иаадырԥшит агәынамӡара. Уи инамаданы ҳара иҳаӡбеит аиҭакрақәа зыдҳәалоу, насгьы урҭ анхыркәшахо аилкаара. Шәахәаԥш Дениза Гергиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Автобусқәеи амаршрут машьынақәеи ртәы мариазар, атроллеибус цәаҳәақәа Аидгылара амҩаду ахь аиагаразы Аҟәа ақалақь ахадара аҿаԥхьа ишьҭан имаҷымкәа аусқәа. Атроллеибус зланыҟәо афымца цәаҳәақәа мҩангатәын, иахьа аусурақәа раӷьырак ҟаҵоуп. Акадраҿы ишыжәбо еиԥш, Аидгылара амҩаду аҿы иргыланы иалгахьеит ашьаҟақәа, иаанханы иҟоуп ацәаҳәақәа рымҩангара. Ҳаҳҭнықалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе излаҳаиҳәаз ала, иахьа имҩаԥысуа аусурақәа зегьы ақалақьтә еизареи, жәлар реизареи аекологиатә усбарҭеи алархәны ирыдыркылаз ӡбамҭоуп, насгьы арҭ аԥсахрақәа зегьы аамҭалатәиуп. Ҳаналгалак абри ҳусурақәа ҳазҿу, нас уи амҩахь ҳаиасуеит, абазаа рымҩаҿгьы убрагь ирылагара аниоуп абри амшқәа. Убрагьы убыс аӡы мҩаԥызго атруба, канализациа ҳәа изышьҭоу, ливневка ҳәа изышьҭоу, убырҭ ҳаԥсахроуп, убыржәы иҳамԥсахыр, сара садгылан сахәаԥшуан. Абри аӡы мҩаԥызго иҵоу атруба уанахәаԥшлак, аӡы злаауеи ҳәагьы угәы иаанагоит. Избанзар, убриаҟара иажәхьеит, 50, 60 шықәса рхыҵуеит. Иахьыԥсахқәоу ауп, аха иахьа абри аҩыза аҭагылазаашьа ҳамоуп, убри ҟаҳамҵар, ҳаԥхьаҟа апроблемақәа рацәаны иҳаур ауеит. Нас ижәбоит, иаарлас-аарласны аӡы дырцәоит, убри зегьы зыхҟьо убри аусурақәа ицоуп, нас убригьы аамҭала усуп, нас ҳаԥхьаҟа иҵегьы аӡы азыҳәан уиаҟара акәамаҵамақәа ҟалаӡом, ианаамҭоу, ишраамҭоу ироуа иалагоит. Ҳақалақьуаа акыр иазҿлымҳауп имҩаԥысуа аусурақәа, џьоукы-џьоукы гәыҵхас ируеит Аидгылара амҩаду аҿы ишьақәдыргылаз ашьаҟақәа, апальмақәа рдацқәа арҩара алшоит ҳәа. Аԥсны аекологиеи аԥсабарахьчареи рзы ахеилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ иҳәеит, дара ашәҟәы шрырҭаз Аҟәа ақалақь ахадара аусурақәа рымҩаԥгара ишрықәшаҳаҭу ала. Апальмақәа акагь рыхьӡом, астолб ақәдыргылеит ҳәа. Амахәқәагьы, аҵлақәа излакьысуа, амахә амырхуама, иԥырҟома, ҳара иҳазҵааны иҟарҵоит, ҳаекологцәа неины иахәаԥшуеит, иршәоит, ирзоит, апатреҭ ҭыхны, нас иааины абра ишахәҭоу иаазадгылоит, насгьы ирырҭоит убри аҩыза азин. Аамҭала иҟаҵоу усуп. Аусқәа мҩаԥгахар, изҿу амҩақәа, аӡымҩангагақәа, амҩақәа зегьы шыҟаз убыс ирықәӡаны иҟарҵоит. Аидгылара амҩаду аҿы ахәыҷтәы дәқьан азааигәара аанкыларҭа ааргылара Аҟәа ақалақь ахадара планс иамоуп. Араҟа иҿыцны иалдоуп амҩадыргақәа. Макьаназы аџьармыкьа араион ҿыц ахырхарҭала ибжьоу атранспорт Абазаа рымҩаду ала ишныҟәац иныҟәоит, аха иаарласны абазақәа рымҩаду аҿы излагараны иҟоу аусурақәа рышьҭахь Аидгылара анаҩс Арӡынба имҩаду ала аҳабла ҿыц ахь аныҟәара иалагоит. Создание неудобств — это временное явление для нас. Вот это самое главное, что учитывать надо потребности города, потребности недр, что там это заложено. Лечить надо. Город надо лечить. Я, например, рад за то, что когда хозяин в квартире ремонт делает, он меняет или это свет, водопроводы и всё прочее. Я за. Автандил Сурманиӡе иажәақәа рыла, арҭ аусурақәа зегьы фымз рҟынӡа иадхалоит. Иахьазы имҩаԥырго аусурақәа зегьы ҳаҳҭнықалақьуаа рыԥсҭазаара арманшәалоит ҳәа ирыԥхьаӡо усурақәоуп. Гәлиа Џьонуа Абазаа рымҩадуқәа реиҭашьақәыргылара аинвестициатә программа иалоуп. Уажәнатә аусурақәа мҽхакы ҭбаала ицоит, џьара-џьара аӡымҩангагақәеи аӡысрыҵмҩангагақәеи рыԥсаххьеит, анаҩсан акаҭран ықәырҵараны иҟоуп. Амҩадуқәа ирыдҳәалоу аиҭашьақәыргыларақәа рыдагьы ҳаҳҭнықалақь ахадара ахатә харџьала имҩаԥнагоит егьырҭ аусурақәагьы. Иаҳҳәап, аҵлақәа рдацқәа иԥхасҭанатәыз ахаҳәцәа аԥсахра. Ақалақь аҿы аҭыхрақәа мҩаԥаҳгонаҵы, Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ахаҳәцәа аԥсахра иаҿын. Ари аҩыза асахьа уԥылоит егьырҭ аҭыԥқәа рҿгьы. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Акультуратә ԥсҭазаараҿы ибзиоу ажәабжь. 40-тәи жәларбжьаратәи ВГИК астудентцәа рфестиваль агран-при даԥсахеит сынтәатәи уи аушьҭымҭа Аҭана Агырԥҳа. Ари аиубилеитә фестиваль аартын традициала ишаԥу еиԥш астудентцәа рырҿиаратә еицлабрала. Актәи аетап иалахәын ВГИК аҟазарҭақәа рҟынтәи 173 фильм. Жьҭаара 28, 29 рзы афильмқәа ирыхәаԥшны иалыркаауан иреиӷьқәаз. Афестиваль аӡбаҩцәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан акинокритикцәа, апродиусерцәа, асценаристцәа, арежиссиорцәа. Актәи аетап аҿы 15 номинациа рыла аиааира згаз афильмқәа рыхьӡ рыхьӡқәа ҳәан жьҭаара 30 рзы. 40-тәи Жәларбжьаратәи ВГИК астудентцәа рфестиваль агран-при даԥсахеит ВГИК сынтәатәи аушьҭымҭа Аҭана Агырԥҳа. Икьаҿу афильм ажанр ала иҭыху «Сара иуасҳәарц сҭахуп» захьӡу Аҭана лдипломтә усумҭа акәын. Иазгәаҭатәуп афестиваль аҳәаақәа акыр ишыҭбаау. Уи аҩбатәи аетап абҵарамза 16 рзы имҩаԥгахоит. Уаҟа 40 тәыла рҟынтәи акинематографистцәа қәыԥшцәа алахәхоит. Аҭана Агырԥҳа урҭ рхыԥхьаӡараҿы дыҟазаауеит. Арежиссиор қәыԥш Аҭана Агырԥҳа уажәы Москва дыҟоуп, ҳара ҭелла ҳаҽлымаҳдеит. Аҭана, бзиара бымаз, зегь раԥхьаӡа иргыланы ибыдаҳныҳәалоит ибгаз аиааира, иаҳбоит асоциалтә ҳақәа рҿынӡагьы ибыдырныҳәалоит, зегьы даараӡа ргәы иахәеит, ҳаргьы ҳҭахын иҳацеиҩыбшарц бара бгәалаҟазаара. Бзиара шәымаз, ҭабуп идуӡӡаны. Сгәалаҟазаара даара ибзиоуп, избанзар убри изы алҵшәа сақәгәыӷӡомызт, иаша шәасҳәап, избанзар афестиваль аҟны даара ирацәан афильм бзиақәа, даара иӷәӷәаз асахьақәа. Убри азыҳәан сара сзын даара иџьасшьеит абас иахьалҵыз зегьы. Иҳаҳарц ҳҭахын иара бфильм зызкуи? Ари афильм саб исзеиҭеиҳәаз аҭоурых иазкуп. Данқәыԥшыз Санкт-Петербург аҵара аниҵоз, иара иҩызцәеи иареи инхон Питер, уа аҵара рҵон аибашьра алагамҭазы. Убри азыҳәан сара сзын ари даара акраҵанакуеит аҭоурых исзеиҭеиҳәаз. Ҳара иаҳдыруеит, бара аҵара бҵонаҵы иҵегьы афильмқәа ҭыбххьеит. Изызкуи урҭ еиҳараӡак темас ишьҭыбхуеи бара? Ирацәоуп, ус жәакала исызҳәом изызку сфильмқәа раԥхьа иҭысхыз, аха х-фильмк иҭысхыз Аԥсны акәын иахьҭаҳхуаз. Уи темак ҳәа изкӡам, актәи иҭысхыз документалтә фильм, нас асахьаркыратә фильм кьаҿ ҭысхуан, ҩ-фильмк. Амала урҭ зегьы-зегьы иазкуп, сара исызкуп, ус исҳәар ауеит, сгәы иалоу есымша еиҭасҳәоит. Ажәакала, бгәы иҵхо, бара ибаҳахьоу ахҭысқәа ирызкуп, ус аума? Ааи, ааи. Имҩаԥысуаз иара афестиваль шԥеиҿкааз? Иџьаушьартә, даара ибзианы еиҿкаан, абыржәы иҟоу ахҭысқәа азыҳәан даара ицәгьан аиҿкаара убри изы ду фестиваль, избанзар есышықәса ари даара иду хҭысуп, ирацәаны ахәаԥшыҩцәа ҳзаауеит афильмқәа анырышьҭуа. Убри азыҳәан ари ашықәс хәыҷык ицәгьан, ахәаԥшыҩцәа изымнеит апандемиа азыҳәан. Аха аорганизаторцәа даара, даара ибзианы, избанзар иҟарҵаз аус ду. Иалыбкааз иарбан фильму абри афестиваль аҿы иалыбкааз, акры ыҟоума ус? Хаҭала. Иаша сҳәап, уи аамҭа сымаӡамызт афильмқәа зегьы-зегь рыхәаԥшра, избанзар 100 иреиҳаны иалахәын афильмқәа ари ашықәс. Убри азыҳәан зегьы ахәаԥшра аамҭа сымаӡамызт, аха аҵара сыцызҵо ҩыџьа-хҩык рфильм даара иӷәӷәоу иалахәын, убри азыҳәан урҭ рфильмқәа збахьеит, даара иӷәӷәоу сахьақәоуп. Нас бара уажәы аиааира бгеит, анаҩстәи аетап базыхиоума? Сазыхиоуп ҳәа сыздыруам. Иаало ҟалоит, убри азыҳәан аҳәаанырцәтәи абри афестиваль уажәы аҩбатәи етап имҩаԥысуа, даара ирацәоуп афильмқәа, егьырҭ акиношколақәа аҳәаанырцәынтәи иаауа, иаарышьҭуа, убри азыҳәан есышықәса даара иӷәӷәоуп апрограмма. Урыстәыла ахьӡала сфильм рышьҭуеит азыҳәан, сара сзыҳәан даара ари акраҵанакуеит хҭыс. Ҳара иаҳдыруеит, бара бҵара хбыркәшоит, Аҭана, аԥхьаҟатәи апланқәас ибымои? Сгәы иҭоуп еиҭа зметр ду, зметр ҭбаау афильм аҭыхра, асахьаркыратә, убри аҽазыҟаҵара ҳаҿуп. Асценари ҩны иҳамоуп, шьҭа хәыҷы-хәыҷла ҳсъёмочная группа аизгара ҳаҿуп, актиорцәа срыхәаԥшуеит, иалысхуеит ихадоу арольқәа. Уи маӡазар акәхап, нас, асценари макьана иԥымҳәозар акәхап, изызкуи иара? Макьана исҳәарц ҟалаӡом азыҳәан исызшәаҳәаӡом. Ибзиоуп, иҭабуп идуӡӡан, Аҭана. Ҳара ибзеиӷьаҳшьоит ақәҿиара дуқәа. Иҭабуп ҳаицәажәаразы, иҭабуп, абас мап мкыкәа ҽахьҳамабдаз. Иҭабуп идуӡӡаны, иҭабуп. Еиуеиԥшмыз хҭысла ибеиаз амчыбжь харкәшеит. Иалаҳкааз ажәабжьқәа ҳарзааҭгылан ишәзеиҭаҳҳәеит. Иааиуа амҽышазы амчыбжь ахҭысқәа шәлырдыруеит Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.